Tulungan niyo na ako. 243 na lang. Hi, CapCut. Ano? CapCut, help me. I need 247 to reach 3 star. Dali na. Hi, Mr. Focus. Hello. Guys, 243 na lang. Si Boss Love do ko binibigyan ng piso. Hi, RT1. Hello. CapCut, help me. Hi, Migs. Hi na. Tamo si Yesh. Binigyan niya ako ng kiss me. Mamaya tatawagan ko na siya. Kung nasabi me. Yes, okay. Go. Finalo na kita. Hi, King. Hello. Let's go, baliw. Guys, tulungan nyo na ako. 243 na lang, oh. Dali na. Konti na lang yan. May umalis na si Yesh. Boss Love. Kanina ka pa dyan, baka naman. Hi, Mimo. Hello. Boss Love. Help me to reach 3 star. I need to... $241 nga ba? 241. I need 241. Hi, joined. Hello. Hi, Denki. Hello. Joined. Help me to get 3 star. Please. I need 241. Hi, Hamog. Hello. Joined, help me. I follow you. Guys, help me. Help me to get 3 star. I need 250 bins. Burn, help me. Hi, Adriel. Hello. Bantay ni Self. Hello. Uy, friend ko si Adriel. Ba't tayo friend? Kailan tayo nag-friend? Hi, Denki. Guys, 241 na lang. 3 star na ako. 241 na lang. Hi, Adriel.
Friend nga kami ni Adriel, bakit kaya? Ano nga? Hi, Ice. Hello. Joined. Help me naman. Mean you. Hello again. You're back. WTF, hello. May napasok din naman sa aking Prime eh. Hindi lang nila ako hinihelp. Hi, Docs. Hello. Ocean Explorer, help mo naman ako. Oceans apart, feel something. I hear your voice on the line. Adriel, baka naman. 240 naman. Guys, dali na, malobat na ako. Sweet, sweet, sweet. Hi, Sundo. Hello. Sundo, baka meron ka dyang 240. Sorry, my dear, I don't have bins. Okay, it's okay, joined. It's okay. Follow me. Joined, follow me. Ganyan. Adriel, baka meron ka dyang bingso. Wala na napasok sa live ko. Oh my God, lumilindol ba? Oo, lumilindol dito. Charis. Charis yun. Hala, umalis na si Adriel. Nakaka. Hi, Fire. Hello. I know that you love me, baby. Hi, WTF. Hello. Follow kita. Follow back mo. Ay, na-follow mo na ako. Di pala kita pina-follow back. Hey. Guys, tulungan nyo naman ako. Nice meeting you, WTF. Hello. Welcome to my live. Guys, 241 na lang. Mag-3 star na ako. 5% na lang ako. Kaya niyo pa ako pa 3 star. WTF, pautang naman. I know that you love me, babe. Joined, baka meron ka dyan. Hi, Kenji. Hello. Mamaya na ako magpapa 3 star, lobat na ako. Hi, Focus. Hello, Shawi. Farseed, hello. Hi, Job. Hello, Shawi. Hi, Farseed. Farseed, pautang namang 240. Babalik ko din sa'yo. Huwag ko nang maka 3 star today.